لجیهانی یک جو روژه سرکه لدریای نواراست آلوزیا دنابرا ترکیه و یونانستان دایه. جلوماجی سازین رامانی یم پولیتیکا دروا. گشتدان و رودان داوی جنزوات شوپینن. دوی چارچوبه دا انستیتویا استراتژی یا انقره باست به پانلکی دیجیتال لسر آلوزیا انقره و اتینای لسر پرسا قبرسه و لسر هلوست یکتیا اروپا و ناتوی راوستیا و پسپور دوان بابتان دا بیرو بوچنین خو پارو کرن. وزیر کارین درباره کمار قبرس باکور ا ترکی قدرت ازرسای د پانل دا گوتارکی پیشکش کرد و دا زانین که هزین کروی دخوازن ستاتوکای هیی یل هرمه بیتا گوهرتن. Bugün var olan statükonun devamını istemeleridir. Neden peki? Ligor min aktörên navdewletî êdî naxwazin statûkaya heyya li Qibrîs û Rûşlatê Behra Spî bidomin. Loma jî di vê çarçoveyê de di serî de Amerîka û hin welat ji bo vê pêngavan diavêjin. Êdî li herêmê hêz û destlaz ji nû ve tên dîzayn kirin û statûko tên guhertin. لالیدن یونانستان و فرانسا هر جیکتی اروپای داخواست کن که هن گماروین آبوری و سیاسی لدجی ترکیه بین سپاندن. حتی وزیر درباره ترکیه دبیجه او هیوینا کن که اروپا بریارکی و هابدن لبله احتمال به که جی هگه. هر واب سپورین ترکیشی دستنشاند کن جبر چند سدمان و یکتی اروپای بریارکی و ها نده. Önceden beri de yani bir yaptırım evet söylentisi var fakat. Ev demekî eger gemariyan tê rojevê lêbelê ji ber helbesta bêaliya İtalya, İspanya û Almanyayê ez bawer nakim ku biryara gemariyan bêdayîn. Her wiha Brîtanya piştgiriyê dide Tirkiyeyê û lazim e her du welat bi hev re tev bigirin. Li aliyê din ji ber mijara penaberan jî ez bawer nakim biryarekî tund bêdayîn. بریاره د 24 و 25 ایلونê da welatên Yekîtiya Ewropayê li ser alozîya deryaya Nevarast û egera gemaroyên li ser Tirkiyê lûtkeyeke taybet li dar bixin û helwesta xwe jî zelal bikin. Ömer Sönmez, Kurdistan 24, Ankara.